Yvytu pyahu ykére akóinte ojepytaso La Belleza de Leer Librería, Tornería Mecánica Verón, Lauri Multitienda, CPD Centro de Desarrollo Personal Julia Segovia oisãmbyhýva, ñande haiharakuéra Tadeo Zarratea, Lino Trinidad Sanabria, Lucino Rodríguez, Marcial Alcaraz, Modesto Escobar Aquino ha Wilfrido Acosta. Oime areko amo javoráipe ike che mba'éva che róga'i. Nde reikoséiramo alquiler-pe jatopépe sapy'ami. Oime avei amo kosináme angujakuára hesavera. Pyharekuévo jahare umi rupi ñamoñarõvo mbarakaja. Oime avei pe tape yképe arasa máta ha mbokajea. Ka'aryete ku jahasakuévo ñambogue hag̃uáva ku vare'a. Upepetente avei oime arroyo porã jajahu hag̃ua. Oñondivemi ñañapymikuévo ja'éne ojupe ku jajuayhuha. Ka'arupytũ ñasẽndy porãme ñasẽne okápe oñondivemi. Ha che nde apysápe ha'eva'erã nde che mba'erã mitãkuñami. Ka'arupytũ ñasẽndy porãme ñasẽne okápe oñondivemi. Ha che nde apysápe ha'eva'erã nde che mba'erã mitãkuñami. Tornería mecánica Verón. Tornería rembiapo opaichagua tuicha ha michĩva, mbovy ha hetáva rehegua niko jahejántema va'erã Tornería mecánica Verón pópe. Opyta hína Avenida Santa Teresa haimete Madame Lins Fernando de la Mora távape. Ipumbyry 021 674 891 ha 0981 427 579. CDPP Centro de Desarrollo Personal del Paraguay. Ko'ã guive Julia Segovia oikuave'ẽ curso de oratoria básica, oratoria profesional, liderazgo añetete, desarrollo personal, ventas inteligentes, capacitación empresarial. Kóva opyta tape White Heath 1809 Trinidad távape, ipumbyry 021 292 239 ha 0981 685 183. Aguyjevetémante Entidad Binacional Yasyretã ha maymavetéva ombojepytasóvape kóa ko ñe'ẽ'asãi, aguyje Rubén Ramírez, Radio Ysapy ha maymáva ojapysakávape, ko domingo oúvape ñaime jeýta oñondivekuéra ñañombo'yvytupyahúvo. Aguyje. Aguyje, gracias. Aguyjevete, muchas gracias.